Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na itukutuku ni veivakadeitaki mai vei Viniana Mosimalua na vunivola liu vakatawa ena loma ni bose lawa, ni sega ni dinataki na itukutuku me baleta na nona vakaukauwataki me kere vakacegu e dua na ivakalesilesi ni palimedi. Oqo e salamuria na veika e mai yaco ena ikaciwa ni siga ni vula sa oti me baleti Prime Minister Voreqe Bainimarama kei Pio Tikoduadua mai na to ni veisaqa. Ena nona vakatarogi vakatabakidua ena tabana ni tukutuku na FBC News, e vakaraitaka o Namosimalua ni kena mai wase na iyaloyalo e sa vakatakila na kena voroki na lawa mai vua na turaga ka veiqaravi taumada ena palimedi. E solia tale ga na nona veivakadeitaki o Namosimalua ni soli vua e rua na digidigi me kerea na nona vakacegu se me sa na vakacegui ena veivakaroti mai vei ira na veiliutaki e palimedi. E vakaraitaka o Namosimalua ni a sa lomasoli ga o Iliesa Raiduduva me sa kerea na nona vakacegu ena vuku ni veika e vakayacora. E kaya ni sa kila deivaka na veika me na vakamuri, salamuria na veika e mai yaco ena ikaciwa ni siga ni vula sa oti. E veivakadeitaki tale ga o Namosimalua ni lewe ni vanua e tabaka na veika e yaco, sega ni vakalesilesi ni palimedi. E se bera tiko ni dua na kena veivakadeitaki na iwiliwili ni yaloyalo e sa wase ena monalivaliva me yacova tiko mai nikua. Ena imatai ni walu na vula ni yabaki oqo, lewe 88 na lewe ni vanua e Viti era mai leqa ena vuku ni nodra kauta tani vakataki ira na nodra bula se na suicide. Lewe 82 na lewe ni vanua era saga me ra kauta tani vaka ira na nodra bula. Ena vuku ni veika oqo e a vakayacora kina na soqo ni vakananumi na Lifeline Fiji ena bogi me baleti ira na wekada era sa mai leqa, ka sema tale ga kina na siga oya na International Day of Suicide Prevention. E vakaraitaka e dua na kena ivakalesilesi o Selina Kuruleca ni qo e dua na tikina bibi ka gadrevi me veitalanoataki vakalevu ena noda veitikotiko. E kaya o Kuruleca ni kena mai kau tani vakasakasaka e dua na bula e sega ni wale ni leqa. E vakayacori na soqo ni vakananumi oqo ena Terry Walk e Suva ena bogi, ka vakarautaka na matabose ni Lifeline Fiji. Na Lifeline Fiji e sa dolava tiko na talivoni ni valenivolavola se na helpline ena loma ni 24 na aua. O ni sa vakauqeti na lewe ni vanua ka o ni sota kaya tiko eso na dredre ni bula ka via taro vakasala se wasea na veidredre lako curumi, mo ni qiri ga ki na nodratou naba ni talivoni na 132454, 132454. E namaki ena dua na gauna lekaleka mai oqo me sa na solia na veivakadonui ki na Fiji Development Bank me sa lewe ni Green Climate Fund. Oqo na veika e cauraki ena gauna e vakaraitaki kina na FDB 2018 Annual Report ki na Parliamentary Standing Committee ena veika vakailavo. E vakaraitaka o Mark Clow na vunilewa ni FDB ni sa vakatututaki e rua na porokaramu ka na qai lovi mai na Green Climate Fund. Ena gauna e tarogi kina mai vei Ro Filipe Tuisawau se sa yaco beka toka evei na ivakavakarau, e kaya o Clow ni sa sotavi e 11 na veika e gadrevi. E sa vakaraica tale tiko ga na FDB eso tale na porokaramu me vakarurugi vaka Green Climate Fund, me vaka na itaratara ni vale kei na kena maroroi na wai ni gunu savasava. E tokona na Green Climate Fund na sasaga ni kena sagai me vakadavori eso na ituvatuva me vakalailaitaki kina na revurevu ni draki veisau ena veimatanitu ena Pasifika. Ki na qito, na iotioti ni gauna e rau a veiqedravu kina na timi ni Flying Fijians kei Wallabies ena rua na yabaki sa oti, e sa veivuke sara vakalevu ki vei John McKee kei ira na ivakalesilesi ni timi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o ni sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Rai Telawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.